Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, gorngv taux gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv, Yesu zoux nyei gong yiem baamh gen. Yesu zoux nyei gong yiem baamh gen oc, Giduc daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc mingh taux 22 yiemc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih oc, liuz mbuo maaih jaa-sic koi daaih duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei m'zing laic naaic, mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic yie doqc duqv nyei oc. Mv baac deix baav nzaangc faix haaix nor mbuo mangc mv buatc nor, se koi mbuo jaa-sic, koi mbuo Ging-Sou daaih duqv nyei oc. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc mingh taux 22 yiemc. Yesu zoux nyei gong oc, yiem naaiv baamh gen. Mv baac se gorngv mbuo doqc taux naaiv nor, mbuo mangc muonc deix nor, Yesu ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc. Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx mienh daic weic dorh mbuo taux tin-dorngh Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daix daic, mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Ninh kaux Singx Lingh mingh zunh doz bun wuonx jienv loh wuov deix mienh nyei wuonh-muangz. Se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc, kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Naaiv wuom biux mengh jiex wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Ninh zungv faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac maaih zuangx fin-mienh caux yiem ndaamv-lungh yietc zungv maaih lingc maaih qaqv nyei yiem ninh nyei buoz-ndiev. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv dongh mv buov oc, dongh mv douc Ging-Sou naaiv benx yietc kang dongh aqc jiex nyei bieqc hnyouv, liuz aqc jiex nyei porv, zungv mbuo mv mangc muonc nor mbuo haih bieqc hnyouv dorngc. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mienh nyei Ging-Sou naaic maaih camv joux waac nyei, naaic mv zeiz doix zuqc Ging-Sou. Zorngv mbuo doqc ei jienv naaiv nor mbuo haih bieqc hnyouv dorngc nyei. Nor dangh mbuo mangc muonc deix Janx nyei Ging-Sou, Janx-Gikc nyei waac liuz nor mbuo se haih juangc jienv mangc muonc deix Ging-Sou. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih paaiv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Yesu maiv hnangv wuov deix domh sai mienh yiem loz-ngaengc waac. Ninh yiem loz-ngaengc waac nyei mienh, ninh mbuo hnoi-hnoi hnyangx-hnyangx oix zuqc mingh ziec. Ninh mbuo ndaangc ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh ziec, ninh mbuo zuqc zaah ninh mbuo ganh ndaangc. Liuz nqa'haav ninh mbuo se daaih weic baeqc fingx nyei zuiz mingh ziec. Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv, ninh ba'gi yungh dorn, ninh ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yiem loz-ngaengc waac Zaangc Diex, domh sai mienh longc saeng-kuv nyei nziaamv gomv zuiz hnangv. Mv baac yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu Giduc, ninh nyei nziaamv mietc, ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo zuiz. Yie mbuo doqc taux nyei loz-ngaengc waac nyei mienh, hoqc taux loz-ngaengc waac nyei mienh, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh Yesu Giduc ba'gi yungh dorn zoux nyei gong. Weic zuqc ih zanc yie mbuo sienx Yesu nyei mienh gengh sung camv gormx fungc aqv. Weic zuqc yie mbuo doqc taux loz-ngaengc waac gengh ziex nyungc aqc haic. Ih zanc yie mbuo sienx Yesu mienh mv daan gorngv yie mbuo duqv sung, mv baac weic Yesu zoux ziangx nyei gong. Weic naaiv tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv dungx maaih haaix nyungc guaax hnyouv yiem yie mbuo maengc. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo juix nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei bun Yesu Giduc, bun yie mbuo ganh mouz laanh mienh bungx laangc nyei mingh Yesu Giduc nyei nza'hmien caux ninh jiu tong. Weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax mbaeqc wuov kuaaiv ndie duqv maeqv nqoi daaih. Yie mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei weic zuqc Yesu zoux yie mbuo nyei domh sai mienh, haih mingh Zaangc Diex nyei nza'hmien caux ninh jiu tong, bun yie mbuo muangx ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo caux ninh gorngv waac yiem yie mbuo nyei daux gaux waac. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Bide oc, ninh fiev zeiv fienx bun taux dongh mv lauh zuqc siouc kouv nyei mienh. Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo mv lauh zuqc siouc kouv naanc aqv. Bide fiev zeiv fienx mingh kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo. Se gorngv Yesu ganh zuqc siouc kouv, Bide gorngv nyei eix leiz hnangv, se gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu ganh zuqc siouc kouv naanc, sienx Yesu nyei mienh, gan ninh nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc siouc kouv naanc fih hnangv nyei, zuqc orqv nyei mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa jien fouv hoic. Bide mengh nyei gorngv oc, se gorngv mbuo laaix zoux kuv sic zuqc hoic, se gauh longx laaix zoux waaic nyei sic zuqc hoic. Naaiv naaic mbuo buatc cing nyei naaiv Ging-Sou. Yesu naaic ninh dunh yunh nyei, mv baac ninh zuqc mienh waaic mienh hoic ninh. Yesu ninh baengh fim nyei, mv baac zuqc mv baengh fim nyei mienh hoic ninh. Hnangv Gong-Zoh Sou da'3 zaang 14 yiemc gorngv oc, Yesu cing-nzengc baengh fim nyei, mv baac ninh zuqc mv baengh fim nyei mienh hoic ninh. Weic ninh daic div mbuo oc, ninh tengx mienh ndaam zuiz. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 24 yiemc hnangv naaiv gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv, weic zuqc Yesu siouc mun bun meih mbuo duqv zorc longx. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh jienv. Yesu ninh zoux nyei gong oc, ninh ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz, bun mbuo mv zuqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Ninh daic yaac, ninh mv daan gorngv ninh daic hnangv oc, mv baac ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yiem loz-ngaengc waac naaic, nzunc nzunc ninh mbuo mingh ziec saeng-kuv naaic, mingh maqc, yangh hnyangx zuqc mingh zoux. Mv baac Yesu ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Hipv^lu Sou da'9 zaang 28 yiemc ninh gorngv fih hnangv nyei, Giduc ninh ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh nyei zuiz. Jangx jienv oc, yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo ziec naaic, ninh mbuo ziec gomv zuiz hnangv, mv haih teix, mv haih mietc, mv haih nzaaux mienh nyei zuiz. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh aengx, mv daan hnangv, ninh aengx, mbuo buatc taux ninh gorngv jienv, ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, mv zeiz weic teix mienh nyei zuiz. Ninh daaih weic njoux ging jienv hnyouv zuov ninh wuov deix. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, duqv Yesu njoux nyei mienh oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv, zuqc mbungh jienv, zuqc daux gaux jienv oc, zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc. Deix baav Yesu mv gaengh daaih mbuo daic, mbuo yaac duqv caux Ziouv yiem. Fai Yesu daaih mbuo mv gaengh daic, mbuo yaac duqv caux Ziouv yiem. Weic naaiv Ging-Sou mengh nyei oc, Yesu daic weic mienh nyei zuiz. Ninh mv zeiz gorngv ninh maaih zuiz ninh zuqc daic. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'18 yiemc taux 22 yiemc, mv douc Ging-Sou hnangv yie gorngv oc, benx aqc nyei yietc douc Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv fai bun mbuo faan fai porv, weic zuqc se gorngv mbuo doqc mbuo mienh waac nor, maaih camv nyei aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac Bide nyei domh mouz deic, mbuo jangx jienv oc, mv buonv sou naaiv domh mouz deic naaic se oix liuc leiz ziangx mbuox siouc kouv nyei mienh, mv lauh zuqc siouc kouv mienh oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc mbenc jienv, weic zuqc ninh mbuo buangh nyei domh kouv naanc. Lengc jeiv yiem naaiv mv bouc Ging-Sou naaiv ninh mbuo porv taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux Yesu Giduc ninh ganh zuqc siouc kouv nor, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo yaac zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, mbuo yaac zuqc siouc kouv fih hnangv nyei. Naaiv naaic bun mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo siouc kouv weic mbuo zoux kuv sic, naaiv zaangc dingc nyei za'eix bun mbuo naaic hnangv nor. Yesu ninh daic liuz aengx nangh daaih. Yiem daic naaiv, mv bouc Ging-Sou naaiv, Yesu daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih. Yiem ninh daic liuz caux nangh daaih nyei mbu'ndongx nyei qangx nyei ziangh hoc oc. Gorngv taux yiem ninh daic liuz aengx nangh daaih nyei mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaiv, Yesu ninh ziangh jienv nyei lingh wuonh oc, mingh gorngv, fai gorngv mingh gorngv, mbuo mienh gorngv mingh zunh doz, mv baac mingh gorngv mbuox dorh zuqc wuonx jienv loh wuov deix mienh nyei wuonh. Biux mengh gorngv Yesu naaiv, eix leiz naaic Yesu hingh jiex daic nyei qaqv nyei, ninh haih hnangv nor zoux naaic. Mv gunv gorngv Noyaa zunh 120 hnyangx, lungh ndiev mienh ninh mbuo mv muangx oc, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo corc jaa baamz zuiz. Zorqv mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'6 zaang da'1 yiemc, da'8 yiemc. Ninh zunh mv daan gorngv ninh buatc, ninh gomv nzangv mienh buatc nyei, ninh zunh mienh haiz nyei. Mv baac mienh mangc piex mangc daiv jatv ninh nyei. Liuz Tin-Hungh zorqv ninh mbuo nyei wuonh oc, dongh mv deix mienh zuqc daic nyei mienh oc, zorqv ninh mbuo wuonh daaih wuonx jienv loh, zuov taux nqa'haav laai wuov nzunc dingc zuiz. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc taux 15 yiemc, dongh weic baeqc wuov nzunc dingc zuiz wuov hnangv nor. Ninh gorngv mbuox taux dongh mv deix mienh hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 18 gorngv, Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, yietc laanh mienh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx mienh daic, weic dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daix daic mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Bide orn dongh zuqc siouc kouv nyei mienh oc, dongh mv lauh zuqc siouc kouv nyei mienh fai zuqc siouc kouv nyei mienh, oix ninh mbuo jangx jienv Ziouv ganh yaac zuqc siouc kouv. Mv daan gorngv zuqc siouc kouv hnangv, zuqc mv baengh fim nyei mienh hoic ninh siouc kouv. Mv baac ei Zaangc Diex za'eix orqc, deix baav mbuo weic zoux longx nyei sic zuqc siouc kouv. Naaiv se gauh longx zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Ninh gorngv nyei leiz, mbuo nyei Ziouv duqv zuqc siouc kouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux zuiz-mienh aqv, mbuo funx gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen. Maaih mienh mingh mbuox mienh taux Yesu jauv gorngv, sienx Yesu duqv njien-youh orqc, ninh mbuo hnangv nor gorngv, mv baac ninh mbuo mv porv mengh. Sienx Yesu nyei mienh nzuonx seix mingh yiem tin-dorngh duqv njien-youh nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo sienx Yesu mienh, yiem naaiv baamh gen gan longx Tin-Hungh mienh corc maaih deix corc jaa kouv naanc, jaa ging-borqc, buangv nzengc Ging-Sou, buangv nzengc nyungc zeiv. Maaih ziex laanh mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc siouc kouv, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ninh mbuo mv daan gorngv zuqc mienv hoic ninh mbuo, zuqc mienh hoic ninh mbuo, zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo. Weic naaiv mbuo gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, ninh mbuo zuqc porv mengh nyei. Mv dungx gorngv, o, sienx Yesu mienh mbuo duqv njien-youh. Aav dangh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo corc buangh zuqc ziex nyungc sic. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv daan gorngv ninh mbuo zuqc mienv hoic ninh mbuo, zuqc mienh hoic ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor zoux. Yesu Giduc ninh gorngv weic zuqc ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yesu zuqc siouc kouv zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv maaih zuiz mv baac ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou 7 zaang 27 yiemc, 9 zaang 26 mingh taux 28 yiemc. Weic naaiv orqc, Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Weic naaiv Ging-Sou gorngv haaix laanh mienh duqv seix liuz tin-dorngh nyei mueix, duqv seix liuz Tin-Hungh mueix, mv baac ninh mbuo da'eix fai gorngv ninh mbuo aengx mingh baamz jienv zuiz mingh, Yesu mv daic da'nyeic nzunc weic ninh mbuo. Ninh mbuo duqv seix jiex mueix naaic hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh nyei en naaic ndaauv gorngv bun mbuo. Mv baac dongh mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex orqc, corc mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex, mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh nyei en ziangx bun mbuo mi'aqv. Ninh nyei njoux en ziangx bun mbuo mi'aqv. Yiem naaic mingh wuov douc mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mv haih yienc haaix nyungc mi'aqv. Yesu Giduc weic zuqc ninh daic nzunc dorngx yietc liuz. Yiem loz-ngaengc waac naaiv, Yiutai Mienh ninh mbuo bieqc hnyouv gorx. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo ziec nzunc aengx ziec nzunc. Corc mbuo doqc taux Saa^mu^en Sou, mbuo buatc taux mengh gorngv hiang-hnyangx zoux die nyei mienh mingh zuqc ziec. Mbuo zoux die mienh mbuo hnamv taux mbuo fu'jueiv zoux dorngc fai mbuo yaac zuqc ziec. Dorh zoux yiem meih zoux dorngc haaix nyungc zuiz orqc, oix zuqc dorh nyungc ziec, dorh nyungc ziec, oix zuqc ziec zuqc hnangv nor zoux. Mbuo doqc taux naaic mbuo zungv doqc mv mengh baeqc weic zuqc zoux muonc gormx fungc aqv. Yiem loz-ngaengc waac Yiutai Mienh naaic ninh hiuv duqv naaic nyei. Ninh mbuo ziec nzunc ziec nzunc, hiang-hnyangx oix zuqc ziec. Mv baac Yesu ba'gi yungh dorn daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yesu ba'gi yungh dorn orqc, ninh zuqc daix daic liuz aengx nangh daaih yietc nzunc hnangv. Naaiv bun taux mbuo bieqc hnyouv taux, bun taux ninh mbuo bieqc hnyouv taux naaic gengh se mv maaih dorngx gorngv, mbuo mienh waac gorngv sung wuov orqc, sienx kaux Tin-Hungh naaic. Yesu maiv maaih zuiz mv baac ninh div zuangx mienh nyei zuiz daic. Yesu mv maaih zuiz weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh cing-nzengc. Cing-nzengc buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh cingx daaih haih njoux zuiz-mienh. Mbuo buatc taux ninh zuqc benx baamh mienh, ninh se haih daic weic zuiz-mienh. Yesu mv maaih zuiz mv baac ninh div zuangx mienh nyei zuiz. Ninh daic weic mbuo, weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. E^fe^so Sou 2 zaang 18 yiemc. Mv daan hnangv, mbuo buatc mbaeqc zaangc Tin-Hungh wuov norm dorngx nyei ndie mbaaix mingh. Ging-Sou ninh gorngv nqoi mingh bun cing Yesu zoux nyei gong naaic ziangx mi'aqv. Bun cing Yesu zoux nyei gong naaic bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Bun mbuo naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo yiem mv bung domh mbaengx. Liuz mbuo naaic mv maengx bung mbaengx naaic, naaiv mbaengx ndo gormx fungc aqv. Mangc ga'ndiev naaic mv zeiz gorngv hnangv Grand Canyon nor mangc duqv buatc nor. Ga'ndiev naaic mbuo mangc mv buatc ga'ndiev mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mv baac mbuo zuqc mingh mv huaav bung mbaengx, mbuo mv haih mingh mv taux. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih mingh tin-dorngh. Mv baac Yesu ninh zoux jouh, ninh zoux zien jauv, ninh zoux zien leiz, ninh zoux ziangh maengc. Cuotv liuz kaux Yesu mv maaih ganh diuh jauv, weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Mv baac tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei, aqc duqv yangh haic, lorz buatc nyei mienh naaic zoqc nyei. Mingh mv diuh jauv naaic mv zeiz hungh hec. Mv zeiz gorngv, o, mingh diuh jauv hungh hec gorx, mienh gorngv deix waac, meih gan jienv gorngv liuz deix waac, meih mingh taux tin-dorngh mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mingh mv diuh jauv naaiv ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan yie mingh. Haaix dauh mingh mv diuh jauv, ninh gorngv, Yesu se cing-nzengc, meih mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Haaix dauh mingh mv diuh jauv orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ei jienv nyei lingc zoux. Sienx Yesu naaic weic naaiv se daaih gorngv cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih zoux naaic. Mv baac se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix. Mbuo buatc taux Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 19 yiemc ninh gorngv, ninh kaux Singx Lingh mingh zunh doz bun wuonx jienv loh wuov deix mienh nyei wuonh muangx. Hnangv yie gorngv nor, mienh nyei Ging-Sou gorngv Yesu kaux Singx Lingh mingh zunh doz. Hnangv nor gorngv nor, cuotv mbuo mienh waac gorngv taux zunh doz naaiv, gorngv haaix nyungc kuv fienx bun mienh muangx oc. Mv baac yiem Janx-Gikc nyei waac naaiv mv zeiz zunh doz. Yiem Janx-Gikc nyei waac naaiv, zunh kuv fienx wuov joux waac fai gorngv zunh doz fai zunh kuv fienx naaiv, caux mv joux waac mv fih hnangv. Mienh nyei Ging-Sou faan gorngv zunh doz, Janx nyei waac announce. Announce naaiv boux mengh, boux mengh fienx, gorngv mbuox. Mv hnangv Janx-Gikc waac yiem Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 12 yiemc, Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'6 yiemc, zunh doz joux waac. Zunh doz naaic zunh kuv fienx wuov joux waac naaic. Yiem mbuo mienh nyei waac naaic gorngv ninh mingh zunh doz naaic, mbuo laaic gorngv ninh mingh zunh kuv fienx naaic nyei. Mv baac naaic mv zeiz oc. Yiem Janx nyei Ging-Sou naaic ninh mingh gorngv mbuox ninh mbuo. Ninh mingh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv, mingh gorngv mengh mbuox ninh mbuo haaix nyungc oc. Naaiv eix leiz hnangv, Bide aah, ninh mv gorngv mengh gorngv Yesu box haaix nyungc fai gorngv gorngv haaix nyungc mengh mbuox mv deix wuonx jienv loh nyei mienh nyei wuonh. Mv baac oc, yietc nyungc se mv zeiz kuv fienx. Yesu mv zeiz mingh wuov wuonx jienv loh nyei mienh gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo nyei wuonh oc. Se gorngv ninh mbuo zungv daic mi'aqv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc wuonx jienv norm loh oc, mv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc kuv fienx bun ninh mbuo liuz ninh mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Lugaa Sou 17 zaang, mbuo buatc nyei ninh mengh nyei, mbuo buatc butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv gorngv jienv mengh nyei, maaih domh koiv nqaeqv jienv, mv maaih haaix nyungc haih mbuox, meih qiex dangx naaic ziangx mi'aqv. So naaiv naaic mv zeiz gorngv ninh mingh zunh kuv fienx zunh doz nyungc eix leiz bun ninh mbuo muangx, mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv yietc nyungc naaic mv zeiz zunh kuv fienx, mv zeiz hnangv Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc nor, kuv fienx maaih domh qaqv haih njoux ninh mbuo nyungc, mv zeiz dongh nyungc fienx. Mv gunv gorngv Yesu box haaix nyungc mbuox mv deix mienh nyei wuonh oc, daic liuz nyei mienh mv haih aengx duqv njoux. Se gorngv ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv sienx kaux Yesu. Hnangv nor naaic Yesu mv zuqc mingh mbuox haaix nyungc ninh mbuo oc. Weic zuqc maaih mienh mv hiuv duqv naaiv nor, ninh mbuo mv mangc ziex yiemc Ging-Sou nor, ninh mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou, o, Yesu mingh taux wuov, mingh wuov zunh doz bun wuonx jienv loh nyei lingh wuonh muangx oc, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc. Mv baac se gorngv meih bieqc hnyouv taux Ging-Sou, bieqc hnyouv taux ninh nyei Janx-Gikc waac, meih hiuv duqv ninh eix leiz naaic hnangv nor, meih hiuv duqv gorngv mienh qiex dangx liuz naaic, mv maaih haaix nyungc meih haih zoux weic ninh mbuo. Nor ninh mv zeiz mingh zunh kuv fienx, yaac mv zuqc mingh zunh kuv fienx mi'aqv. Kauv hoqc caux zaah Ging-Sou toux nyei mienh ninh mbuo sienx gorngv Yesu box mengh bun wuonx jienv loh wuov deix mienh nyei wuonh gorngv taux ninh daic mingh aengx nangh daaih nyei qaqv. Ninh hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Ninh hingh jiex daic nyei qaqv hnangv Ko^lo^si Sou da'2 zaang 15 yiemc, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 22 yiemc. Ninh mingh taux box mengh gorngv, yie zuqc daic, yie aengx nangh daaih, bun ninh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nyei, mv deix wuonx jienv loh nyei mienh nyei wuonh naaic hnangv nor. Yesu daic liuz, taux Yesu aengx nangh daaih, mv deix buo hnoi mbu'ndongx naaic, yiem ninh nyei mbu'ndongx hoz nyei ziangh hoc, mv deix buo hnoi mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaic, Yesu nyei wuonh box mengh mbuox taux mv deix mienh dongh ninh mbuo zuqc wuonx jienv loh. Mv deix wuonx jienv loh naaic haaix nyungc oc? Wuonx jienv loh naaic haaix nyungc? Mv gunv gorngv wuonx jienv loh wuov deix mienh naaic benx haaix nyungc wuonh oc, Janx nyei waac heuc spirit. Mv gunv gorngv naaic ninh mbuo mienh nyei wuonh fai mienv nyei wuonh fai zuqc wuonx jienv nyei oc. Zuqc wuonx jienv deix naaic maaih eix leiz gorngv Yesu hingh jiex mi'aqv. Mv maaih eix leiz gorngv zunh doz mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv mv zeiz. Mv baac mbuo mienh nyei waac ninh mbuo mv bieqc hnyouv naaic daaih ninh mbuo faan gorngv benx zunh doz, mv baac benx eix leiz gorngv announce gorngv mbuox ninh gorngv, yie daic liuz yie aengx nangh daaih. Eix leiz naaic hnangv nor, wuonx jienv loh se mv zeiz deic nyuoqc oc. Mv norm dorngx naaiv sienx Yesu nyei mienh daic mingh. Mv norm dorngx naaiv mv sienx Yesu nyei mienh oc, mv sienx Yesu mienh daic mingh yiem zuov taux Yesu dingc nqa'haav laai wuov nzunc zuiz. Naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux Janx nyei waac naaic maaih i joux waac. Maaih joux waac naaic hnangv yie gorngv mbuo mienh waac faan daaih nor, mv norm dorngx naaiv wuonx jienv norm dorngx naaiv Janx nyei waac benx hnangv Hades oc. Liuz nor deic nyuoqc nor benx hell. Ninh gorngv, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh yiem Noyaa dongh zuqc wuom guaatv mingh camv gorx daic nzengc wuov deix oc, dongh mv sienx Tin-Hungh, dongh hietc laanh mienh sienx wuov deix ninh mbuo duqv njoux. Wuov deix dongh zuqc wuom yiemx wuov deix wuov, ninh mbuo daic nzengc, ninh mbuo nyei wuonh aeqv, Tin-Hungh dorh mingh wuonx jienv yiem norm dorngx liuz, Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, yie daic liuz yie aengx nangh daaih. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi naaic mv deix mienh nyei wuonh naaic ninh mbuo wuonx jienv norm dorngx, mv zeiz deic nyuoqc, mv baac norm dorngx naaiv benx mbuo mienh waac nor maaih deix ninh mbuo gorngv taux yiemh gen nor, ninh mbuo faan daaih hnangv nor. Mv baac Janx nyei waac heuc Hades. Yesu nyei mienh, mv baac Yesu mienh ganh nyungc oc. Yesu mienh se gorngv ninh mbuo daic nor, ninh mbuo daic nor, lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Hnangv Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 20 taux 24, Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yesu mienh daic liuz lorqc duqv caux Ziouv yiem. Yie daic liuz duqv caux Ziouv yiem gauh longx jiex. Mv baac nor mbuo mienh nyei waac gorngv wuonh jiex waac hnyouv oc, lingh wuonh jiex waac hnyouv oc. Maaih mienh camv mienh mbuo sienx Yesu taux ih zanc nor zungv hiuv, mbuo mienh nyei waac nor eix leiz yie mv hiuv, mv baac yie gorngv mbuox mbuo Ging-Sou nyei eix leiz. Tin-Hungh ninh zeiz, nyungc-nyungc ninh zeiz naaic ninh gorngv cuotv daaih hnangv oc. Mv baac taux mbuo baamh mienh, Tin-Hungh longc nie nanv daaih oc. Nanv daaih liuz, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun qiex bieqc mbuo nyei mba'zorng mingh, bun mbuo haih tauv qiex maaih lingh wuonh. Nor ei Ging-Sou nor, mbuo nyei lingh wuonh naaic Tin-Hungh bun nyei qiex. Liuz wuov zuqc hnoi nor, zorngv mbuo nzuonx seix wuov zanc nor, mbuo qiex, mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex nor, mbuo nyei sin caux mbuo nyei qiex naaic nqaeqv leih doic oc. Naaic se daaih mbuo mienh waac heuc daic. Daic naaic mbuo nyei nqa'haav laai diemv qiex mbuo tauv naaic. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex nor, mbuo nqipv mbuo nyei zing njiec naaiv oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, caux Yesu yiem. Mv baac se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo qiex dangx wuov zanc oc, ninh mbuo hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, i dauh daic wuov, ninh mbuo njiec mingh yiem wuov yiemh gen oc. Zuov jienv dingc hnoi ninh mbuo Tin-Hungh zoi, ninh mbuo zoi njiec yiem wuov deic nyuoqc, yiem wuov Laauc Yaangh Sou 20 zaang wuov hnangv nor. Liuz naaic wuov nzunc hnoi nor, lingh wuonh naaic dongh naaic aqv. Mv deix wuonh naaiv mbuo gorngv taux naaic hnangv nor oc. Baulo gorngv leiz mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Liuz nor wuov nzunc hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc nor, mbuo nyei lingh wuonh aengx caux jienv Yesu daaih oc. Liuz dongh mbuo nyei sin, dongh mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz mbuo biopv jienv fai mbuo zangx jienv deix oc, m'deix sin oc, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih aengx gapv mbuo lingh wuonh, mbuo ziouc duqv siang-sin. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc hnangv nor naaic, ninh maaih yietv maaih nyeic gorngv Ging-Sou naaic ninh, se gorngv mbuo haih zaah duqv hnangv nor toux naaic ninh buatc mengh baeqc gorngv fungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo doqc deix naaiv doqc deix wuov mv bieqc hnyouv, mv baac se gorngv mbuo doqc mangc domh fangx nor naaic gengh nqaengc gorngv hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh mbuo mv zuqc cai, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mingh haaix mbuo hnangv nor zoux naaic mv zuqc cai. Ging-Sou ninh oix mbuo hiuv duqv oix mbuo hnangv nor zoux nyei. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux da'yietv Bide Sou 3 zaang 20 gorngv, se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc, Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc kungx maaih hietc laanh mienh kaux wuom duqv njoux. Mv joux waac qiemx zuqc faan, kaux wuom duqv njoux nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mv baac Janx nyei Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor. Lungh ndiev naaic ndaangc Tin-Hungh longc wuom yiemx, longc wuom mietc zuiz-mienh oc nyei ziangh hoc naaic, yiem Noyaa nyei ziangh hoc naaic, baamh mienh gengh zoux orqv nyei sic. Corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou 6 zaang oc, 15 yiemc taux 13 yiemc mbuo buatc duqv mengh nyei. Liuz wuov nzunc hnoi Noyaa ninh longc ziangh hoc 120 hnyangx. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, Yie bun meih 120 hnyangx zunh kuv fienx mbuox naaiv deix mienh muangx, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi meih gomv jienv nzangv, yie oix mietc lungh ndiev mienh. Wuov nzunc hnoi Noyaa longc 120 hnyangx gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo aengx jaa oc, jaa baamz zuiz. Corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou 6 zaang 3 yiemc. Corc mbuo doqc da'nyeic Bide Sou 2 zaang 5 yiemc tengx mbuo porv mengh. Ninh gorngv, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv imx yiemx daic nzengc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux cuotv, kungx njoux, ninh gorngv kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh. Wuov dauh Noyaa aengx caux jienv ninh nyei siec dauh hnangv. Maaih leiz gorngv Noyaa caux siec dauh hietc laanh mienh. Yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc nyei, kungx maaih hietc laanh mienh kaux, mbuo mienh waac gorngv kaux wuom nor, ninh gorngv kaux wuom duqv njoux nor. Maaih deix mienh doqc naaiv nor gorngv, ninh mbuo hnangv nor kaux wuom duqv njoux oc. Mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou naaic, corc mbuo mangc nor, Noyaa mbuo mv zeiz kaux wuom duqv njoux. Mv baac corc mbuo hiuv duqv Janx-Gikc waac, naaiv siang-ngaengc waac nor, yiem wuov gitv lungh ndiev mienh aeqv, ninh mv daan gorngv ninh mv zipv, ninh mv muangx ninh zunh nyei kuv fienx, ninh mbuo mangc piex, ninh mbuo jatv ninh, ninh gomv nzangv yiem wuov mbong, mienh tengx jienv ninh gomv, mienh jatv ninh. Mv baac yiem Matv^taai Sou 24 zaang aengx tengx mbuo porv mengh. Matv^taai Sou 24 zaang 37 taux 39 ninh gorngv, mengh nyei gorngv oc, ndaangc Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc, ndaangc Yesu daaih da'nyeic nzunc yiem naaiv baamh gen oc, baamh gen nyei lungh ndiev oix hnangv Noyaa wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc nor. Ih jaax hnoi mbuo buatc yiem mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv Ging-Sou heuc mbuo nor, mbuo yiem nyei hnoi naaic benx setv mueiz nyei hnoi. Setv mueiz nyei hnoi dongh Yesu daic liuz nangh liuz, Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc naaic benx setv mueiz nyei hnoi. Liuz wuov nzunc hnoi yiem wuov tin-dorngh ninh mbuo gorngv taux ninh gorngv hnangv nor, naaiv yiem gitv lungh ndiev naaiv ih zanc naaiv lungh ndiev mv zeiz gorngv longx jienv mingh. Lungh ndiev waaic jienv mingh hnangv Noyaa ziouc zuov taux Yesu aengx daaih. Ging-Sou ninh gorngv Noyaa maaih sienx fim. Hipv^lu Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Hipv^lu Sou 11 zaang, Noyaa maaih sienx fim. Mv gunv gorngv maiv maaih mienh goiv hnyouv nzuonx daaih muangx ninh gorngv nyei waac. Mbuo buatc taux mv baac ninh mv piatv dorh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong. Tin-Hungh paaiv ninh zoux haaix nyungc oc? Paaiv ninh douc kuv fienx. Ninh daaih ei jienv naaic gorngv mbuox mienh, mv gunv gorngv mv maaih haaix dauh sienx. Yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei biauv zong mienh, yiem mbuo jiu-baang, nzutc baav mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac mengh nyei mbuox mienh oc, maaih deix mienh mv sienx. Se gorngv jiu-baang mienh mv sienx oc, zoqc zoqc mbuo ganh nyei biauv zong mienh sienx hnangv Noyaa nor. Ninh ganh nyei dorn caux ninh ganh sieqv, ninh nyei nyaam oc, ninh nyei dorn caux buo dauh ninh nyei nyaam, caux jienv ninh ganh nyei auv sienx nyei, duqv mv deix njiec duqv njoux hnangv. Mbuo buatc taux naaiv naaic eix leiz naaic, mbuo buatc taux mengh nyei nyungc, ninh gapv nzangv nyei mienh, mienh yaac buatc. Mienh mangc jienv norm nzangv yiem wuov mbong ninh mbuo buatc nzengc. Domh nzangv daaih naaic hlo naaic, haaix dauh buatc nyei, jiex jauv buatc nzengc. Yiem sing gormx nzengc ziex norm dorngx. Gorngv ninh hnangv nor zoux, Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux. Ih zanc Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Yesu aengx oix daaih daaih. Yesu gorngv, liuc leiz, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Yie haaix zanc daaih, yie dorh mbuo caux yie yiem wuov yietc liuz. Yesu ninh hnangv nor laengz jienv oc. Mv baac maaih deix mienh hnangv biaa laanh mienh hngongx mienh sieqv dorn oc, ninh mbuo dorh jienv dang mingh hnangv nor mv maaih youh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc dorh jienv dang, mbuo zuqc maaih youh, oix zuqc maaih Singx Lingh zanc-zanc gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux ei jienv Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Maaih deix oc, Yesu daaih fai maaih deix mbuo daic ndaangc. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, jiex daaih norm buoqc zaangc maaih i dauh janx gorx, dongh yie hiuv duqv ninh mbuo, yie hiuv duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac zoux ziex nyungc tengx taux yie nyei maengc, ninh mbuo nzuonx seix. Maaih dauh dongh yie mbuo longc mingh hoqc Ging-Sou norm dorngx oc, Doctor John MacArthur, ninh nzuonx seix doix jienv hnoi. Liuz doix jienv hnoi oc, maaih dauh janx zinh ndaangc yie lunx nyei, mbuo mienh mv gaengh mingh jiex wuic dorngh oc, yie mingh taux wuic mingh zoux gong. Mv dauh ong naaiv ninh maaiz norm wuic daaih, yiem jiex dongh mbuo mingh norm wuic dorngh naaic, mingh camp naaic daaih. Ninh maaiz daaih liuz, ninh bun mienh lunx mienh mingh, mingh naaic mingh wuic. Ninh tor jienv faaux njiec njiec nyei, wuov zanc ninh maaih jienv ndong naaic dorngx oc, ninh tor jienv faaux njiec njiec. Ninh gorngv mbuox yie, mv deix dorngx naaiv ninh gomv ziex norm biauv deix naaiv daaih, ninh duqv leic zinh daaih, ninh fongc horc camp daaih bun mienh haih mingh muangx kuv fienx. Liuz maaih, mbuo buatc taux yietc norm buoqc zaangc maaih ziex baeqv mienh mingh muangx doz. Ninh yaac daic doix jienv dongh norm hnoi daic. A'hnoi yie ziouc caux ninh nyei fun gorngv waac, ninh fun zinh ndaangc caux yie mbuo zoux gong yiem jiex, gorngv taux gorngv lauh ninh mbuo oix weic jangx taux ninh nyei ong. Yie gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv hnangv oc. Hnangv naaic mbuo zuqc ziangh dongh Tin-Hungh bun mbuo ziangh, mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Hnangv Noyaa nor, ninh, Tin-Hungh heuc ninh zoux, ninh daaih zoux yietc mouh setv Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei. Weic naaiv mbuo buatc Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc bun taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh nyei maengc naaic, Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc naaic benx ziepc zuoqv. Mv zeiz bun maaih mienh sienx camv weic Noyaa zunh doz. Ninh zunh 120 hnyangx, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic, buo dauh dorn, buo dauh mbuangz, caux jienv ninh ganh nyei auv hnangv, sienx ninh, duqv bieqc nzangv liuz duqv njoux. Mbuo buatc nyei oc, naaiv Noyaa naaic jienv naaic njaaux taux mbuo, Noyaa ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc nyei, kungx ninh ganh nyei hmuangv doic hnangv. Mv baac mbuo mienh nyei waac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo kaux wuom duqv njoux. Ging-Sou nyei eix leiz naaic, ninh mbuo duqv njoux yiem wuom cuotv daaih. Ninh mbuo duqv njoux yiem wuom, weic zuqc naaic wuom yiemx lungh ndiev oc. Wuom yiemx lungh ndiev, ninh mv zeiz kaux wuom duqv njoux. Meih kaux wuom naaic hnangv naaiv njoux meih? Mv baac eix leiz naaic, yiem Janx nyei Ging-Sou eix leiz naaic, Ging-Sou nyei eix leiz naaic, ninh mbuo duqv njoux yiem wuom cuotv daaih. Mv zeiz kaux wuom duqv njoux, mv baac duqv njoux yiem wuom cuotv. Wuom naaic mietc ninh mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh njoux ninh mbuo yiem wuom cuotv daaih, bun ninh mbuo yiem nzangv, mv zeiz yiem wuov wuom daic. Lungh ndiev mienh zuqc daic nzengc, zuqc wuom yiemx. Mv baac zengc ninh mbuo hmuangv doic mv zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo hmuangv doic sienx kaux Tin-Hungh waac. Tin-Hungh heuc ninh mbuo gomv nzangv, ninh mbuo gomv nzangv. Heuc ninh mbuo bieqc nzangv, ninh mbuo bieqc nzangv. Maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac. Ih jaax hnoi oc, mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc oc. Yesu ninh gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx tin-dorngh bun mbuo yiem, liuz yie nzuonx daaih dorh mbuo. Yesu laengz jienv gorngv, yie aengx daaih dorh. Yo^han mbuox ninh daaih siepv deix yiem Laauc Yaangh Sou. Ninh nyei ziangh hoc caux mbuo nyei ziangh hoc mv fih hnangv oc. Bun taux Tin-Hungh naaic, mbuo ziex cin hnyangx mv baac haaix jangx ninh nqipv yietc dangh ziangh hoc, weic zuqc Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem. Ziangh hoc naaic mv zeiz bun taux ninh, ziangh hoc bun taux mbuo hnangv. Noyaa caux ninh nyei hmuangv doic duqv njoux weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh mbuo gomv nzangv, ninh mbuo gomv nzangv, heuc bieqc nzangv, ninh mbuo bieqc nzangv, heuc zunh kuv fienx mbuox mienh, ninh mbuo zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo duqv njoux cuotv yiem mbiungc-suiv-imx orqc. Mv zeiz duqv njoux weic wuom. Ninh mbuo mv zeiz gorngv weic deix wuom ninh duqv njoux. Ninh mbuo mv zeiz kaux wuom duqv njoux. Ninh mbuo duqv njoux yiem mv deix wuom, duqv njoux cuotv yiem mbiungc-suiv-imx. Ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Nzangv naaiv bun taux ninh mbuo mangc da'fangx, nzangv naaic njoux ninh mbuo orqc. Yesu njoux mbuo ih zanc hnangv nor fangx, nzangv naaic njoux ninh mbuo maengc. Yesu naaic njoux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnangv nor mangc taux naaic fangx naaic bun mbuo hnangv nor. Hnangv naaic Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 21 ninh gorngv, naaiv wuom biux mengh jiex wuom nyei leiz, dongh ih zanc njoux meih mbuo naaiv nyungc leiz. Naaiv maiv zeiz nzaaux sin zaangc nyei dienh, se longc ziepc zuoqv nyei laangh fim laengz gan longx Tin-Hungh. Mbuo muangx longx naaiv orqc. Ziepc zuoqv nyei laangh fim gan longx Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njoux meih mbuo weic zuqc Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc Tin-Hungh njoux ninh mbuo yiem wuom cuotv daaih, benx fangx hnangv ih zanc se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv eix leiz hnangv, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo mbuoqc Yesu zoux mbuo Ziouv liuz nor, mbuo longc nzuih nyiemc liuz, mbuo sienx Yesu, mbuo ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz mbuo bun mienh mangc taux fangx gorngv mbuo daic dongh mbuo oix nyei, ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Ih zanc mbuo ziemx wuom nyei leiz naaic bun cing gorngv weic meih mbuo sienx kaux Yesu liuz, mbuo cingx ziemx wuom nyei leiz. Weic naaiv mbuo jiu-baang mbuo sienx ei Ging-Sou orqc. Se gorngv mienh ziemx wuom nyei leiz naaic, ninh mbuo zuqc sienx Yesu ndaangc. Mv zeiz fu'jueiv mv haih ziemx wuom nyei leiz orqc, kungx zuqc sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Bide ninh njaaux nyei leiz naaic se hnangv nor, Noyaa mbuo nyei hmuangv doic maaih hietc laanh mienh yiem nzangv dongh Tin-Hungh longc wuom yiemx, yiemx lungh ndiev ziangh hoc naaic, yiemx baamh gen coc, Tin-Hungh longc wuom dingc zuiz orqc. Dingc baamh mienh zuiz, ninh mbuo yietc zungv daic nzengc. Mv baac Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv wuom daaih, mv deix hietc laanh mienh. Mv deix ziangh hoc naaiv benx fangx bun mbuo buatc taux gorngv hnangv mbuo sienx Yesu ziangh hoc. Mbuo sienx naaiv naaic fangx naaic hnangv nor nyei, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc Tin-Hungh njoux mbuo yiem daic cuotv daaih. Hnangv yiem Noyaa ziangh hoc ninh mbuo yiem wuom orqc, mv zuqc daic cuotv, yiem nzangv mv zuqc daic mi'aqv. Ih zanc dongh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv zuqc daic, mbuo cuotv daaih. Fangx naaic bun mbuo hnangv nor mangc taux. Naaic mv zeiz gorngv mbuo ziemx wuom nyei leiz duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh ziemx wuom nyei leiz. Nzangv naaic hnangv naaic, hnangv nzangv njoux Noyaa mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo mv zuqc wuom hoic ninh mbuo nyei maengc. Yesu hnangv wuov nor njoux mbuo. Duqv njoux nyei mienh naaic ei jienv Ziouv nyei waac ziemx wuom nyei leiz, biux mengh gorngv benx fangx gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih i nyungc mbuo zoux, mbuo gorngv orqc, sienx Yesu liuz ziemx wuom nyei leiz mbuo nyanc singx hnaangx hnangv nor ei jienv naaic zoux. Daic se lingh wuonh leih sin orqc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yaakopv ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic naaic mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Yaakopv Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaakopv Sou da'2 zaang 26 gorngv, se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Mbuo hiuv duqv sin maiv maaih qiex nor mbuo daic mi'aqv orqc. Corc mbuo daic coqv naaic lingh wuonh leih mbuo nyei sin orqc, weic zuqc qiex naaic Tin-Hungh bun daaih, qiex naaic yiem loz-ngaengc waac gorngv naaic lingh wuonh, Tin-Hungh bun mbuo maaih lingh wuonh orqc. Hnangv daic nyei lingh wuonh. Hnangv nor mbuo aengx nangh daaih hnangv nor orqc. Mbuo jangx jienv orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mv norm hoc mbuo daic nor, mbuo nyei sin zuqc biopv njiec ndau zuqc zangx jienv orqc. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei qiex nzuonx tin-dorngh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Yesu daaih da'nyeic nzunc orqc, mbuo nyei qiex, mbuo nyei lingh wuonh aengx caux jienv daaih, liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv lingh mbuo daic nor, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh orqc. Daic naaic sin leih lingh wuonh. Hnangv nor nor mbuo aengx duqv nangh daaih nor, mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx daaih gapv mbuo nyei sin. Mbuo bieqc hnyouv naaic saah? Corc mbuo bieqc hnyouv naaiv hnangv nor nor, Ging-Sou naaic mengh gorqv, corc mbuo doqc taux naaiv Ging-Sou waac naaic, nangh daaih naaic se mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu da'nyeic nzunc aengx gapv daaih. Hnangv mbuo doqc Lugaa Sou da'8 zaang 55 yiemc, mbuo doqc Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang gorngv jienv mengh nyei, Yesu daaih da'nyeic nzunc daic mingh wuov deix orqc, daic mingh haaix nyungc orqc, daic mingh nyei wuonh orqc, caux jienv Yesu daaih ziangh jienv nyei wuov deix orqc. Hnangv nor ninh daic mingh gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin, ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Yesu daic liuz aengx nangh daaih, biux mengh ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Lomaa Sou da'1 zaang da'4 yiemc, Yesu zoux nyei gong nzoih zunh mi'aqv. Ninh zoux ziangx, ninh gorngv ninh zoux ziangx nzoih zunh mi'aqv, hnangv mbuo baaux nyei nzung nor. Lomaa Sou da'4 zaang 25 yiemc, Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang 13 yiemc taux 18 yiemc, mbuo doqc taux naaiv mbuo buatc Laauc Yaangh Sou da'1 zaang 17 yiemc taux da'8 yiemc. Yesu daic liuz aengx nangh daaih se benx kuv fienx. Baulo gorngv, se gorngv Yesu daic liuz nangh daaih naaic, yie mbuo zunh nyei naaic mv zeiz kuv fienx mi'aqv. Mv baac weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, naaiv se benx mbuo nyei kuv fienx. Mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mv zeiz gorngv, o, mienh daic liuz sueih binc loh, mv zeiz. Mbuo sienx Yesu mienh daic liuz mbuo liuc leiz longx jiex dongh mbuo haih liuc leiz nyei, weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Naaic jienv nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv weic naaiv camv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic, zorqv mbuo eix Ging-Sou naaic mbuo mv buov oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc buov naaic dingc zuiz. So^ndom, Go^mo^laa oc, ninh mbuo zuqc buov zuqc dingc zuiz. Mbuo buatc Aa^gen oc, ninh zoux zaqc ndimc liuz, ninh mbuo zong daic liuz buov ninh dingc zuiz. Yiem deic nyuoqc zuqc buov dingc zuiz. Ging-Sou naaiv camv nyei buov naaic benx dingc zuiz oc. Zaangc zienh mienh ninh mbuo buov nor, ninh mbuo gorngv, Ov, maaih nyungc baengc buov liuz nor, baengc mv borqv jienv mingh aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei baengc naaic nziaamv-fei, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic, mv baac ninh mbuo sienx hnangv nor. Fai gorngv ninh mbuo daic liuz zuqc torqv haaix nyungc fai nor, ninh mbuo torqv saeng nor, zuqc buov liuz se haih torqv nor, hnangv nor ninh mbuo zaangc zienh mienh hnangv nor sienx. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc liuc leiz norm sin weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Liuz dingc hnoi mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx gapv mbuo nyei sin duqv siang-sin oc, hnangv nor. Kungx daic liuz aengx nangh daaih nyei Ziouv Yesu haih njoux zuiz-mienh. Yesu daic liuz aengx nangh daaih oc nyei qaqv hnoi-hnoi tengx jienv mbuo, bun mbuo oc haih ziangh weic Ziouv. Naaiv mbuo buatc Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 yiemc. Yesu daic liuz nangh daaih, ninh zoux mbuo nyei domh sai mienh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, liuz nor wuov zuqc hnoi mbuo haih bungx laangc nyei mingh taux mbuo Zaangc Diex. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 22 yiemc gorngv, ninh zungv faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac maaih zuangx fin-mienh caux yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv maaih lingc maaih qaqv nyei yiem ninh nyei buoz-ndiev. Yesu daic liuz nangh daaih, ninh faaux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Mbiaauc maengx maaih eix leiz gorngv mbiaauc maengx se benx dongh ceng, benx taaih, benx hatc maaz, benx qaqv, benx lingc, hnangv Singx Nzung Sou 111 zaang, Gong-Zoh Sou 2 zaang 35 taux 35, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 5 yiemc taux 11 yiemc, Hipv^lu Sou 12 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc. Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc cing-nzengc nyei doz. Ninh buangv nzengc doz naaic cingx daaih benx cing-nzengc. Ninh buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic div mbuo nyei zuiz. Ninh daic liuz aengx nangh daaih. Ih zanc ninh yiem jienv Tin-Hungh singx diex nyei mbiaauc maengx. Naaiv se njang-laangc, naaiv se qaqv, naaiv se hatc maaz. Yesu mienh oc, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc siouc kouv zuqc daic liuz aengx nangh daaih, hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh ih zanc oc, mbuo siouc kouv, bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo yaac haih zuotc Yesu nyei nyungc siouc kouv. Se gorngv oc, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv zungv siouc kouv nyei, mbuo horpc zuqc haih siouc kouv weic mbuo nyei Ziouv. Se gorngv Yesu ninh siouc kouv weic mbuo, ninh daic bun mbuo duqv ziangh, bun mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc siouc kouv. Maaih deix mienh maaih faix nyei ceix baqv zuqc ninh mbuo. Maaih deix mienh maaih hlo nyei cang baqv zuqc ninh mbuo. Mouz laanh mienh maaih ceix maaih cang baqv nyei yaac mv fih hnangv. Maaih deix maaih zanc-zanc baqv jienv hnangv njimv nor, baqv liuz mbuo tiuv liuz cuotv mi'aqv, mv lauh aengx maaih baqv nyei. Maaih deix maaih faix-fiuv sic daaih hoic mbuo, zanc-zanc nyauv jienv mbuo, guaax jienv mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mbuo maaih nyei haaix nyungc sic oc, mbuo siouc nyei ndongc haaix kouv, mbuo haih tutv njiec yietc zungv mbuo buangh nyei yiem Yesu Giduc nyei nza'hmien, bun Yesu goux jienv, bun Yesu dorh jienv, bun Yesu ken jienv mbuo oc. Hnangv mbuo baaux nzung nor, Nernh nyei Ziouv ken yie nyei buoz, dorh yie yangh, tengx yie souv. Yie kouv haic, yie mau haic, tov Ziouv tengx. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo maaih ziouc hnangv nor nyei. Yie sienx gorngv hnangv ih hnoi mbuo hoqc nyei nor oc, se gorngv mbuo doqc Da'yietv Bide Sou mv zeiz fienx, lengc jeiv nyei ih hnoi dongh mv douc Ging-Sou dongh mbuo hoqc nyei, Bide ninh oix sienx Yesu nyei mienh mbenc jienv, mbungh jienv, zaih dangh nziouv zanc zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh haih buangh zuqc kouv naanc nyei. Maaih deix zuqc mienh hoic, maaih deix zuqc mienv hoic, maaih deix zuqc hungh jaa hoic, maaih deix zuqc ziex nyungc nyei hoic nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie mv camv zuqc insurance hoic yie. Ninh mbuo gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yie laaic duqv gorngv zoux nyungc sung mi'aqv, zoux nyungc sung nor, maaih deix mienh zungv zuqc hoic mi'aqv. Liemh zeih janx drop, janx cancel ninh mbuo daaih mv duqv insurance mi'aqv. Liuz wuov nzunc gauh hoic ninh mbuo. Yie nor ninh mbuo yietv gorngv taux nyungc yie zorc nyungc, gorngv taux nyungc zorc nyungc. Nyieh hnoi naaiv corc aengx gorngv ninh mbuo oix hiuv duqv nyei gingx, nyei window nyei gingx naaic, oix zuqc hiuv duqv gorngv naaic maaih i yiemc gingx. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv yie maaih i yiemc gingx daaih, ninh mbuo aengx jaa faaux gauh jaaix. Ninh mbuo jaa faaux buo gouv nyaanh mi'aqv oc, nyei insurance. Ninh yie fungx, zinh ndaangc yie fungx miev nyei dorngx, gaatv nzengc miev fungx bun ninh mbuo mangc liuz, fungx nyei ziex nyungc laatc bun ninh mbuo mangc liuz, laaic duqv sung mi'aqv. M'deix ninh gorngv ninh mbuo fungx liuz mv baac mv sung, ih zanc aengx mangc nyei gingx. Hnamv nor yietc gorngv maaih 100 gingx nor, ninh zungv mv oix nongc mi'aqv nyei eix leiz aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv gingx naaic hnangv haaix nyauv taux, mv baac ninh gorngv yie zuqc norm-norm dorngx nyei gingx nyei biauv, ziangh norm biauv zuqc aamv nzengc mingh juix bun ninh mbuo liuz, mv zuqc zuov jienv mangc gaax ninh mbuo hnangv nor. Faix-fiuv gorx ceix lorqc, naaiv faix gorx njimv baqv zuqc yie. Mv baac maaih naaiv guaax jienv deix yie oc, guaax jienv deix yie. Aa, daaih ninh mv longc yie ndortv mingh naaiv, nyauv daaih yie zuqc mingh lorz ganh norm dorngx, lorz mv duqv aengx gauh jaaix ziex norm dorngx fai ni naaic, nor hnamv ziex nyungc nyei oc. Nor ceix faix nyei baqv zuqc. Mbuo maaih ziex dauh maaih domh ceix domh cang baqv zuqc mbuo nyei. Yie mv zeiz gorngv mbuo nyei ceix faix mv mun, mv zeiz oc. Nqimv jaa faix yiem mbuo nyei ndopv naaic gauh mun, yiem baqv zuqc haaix norm dorngx. Norm baav dorngx naaic baqv zuqc yiem ganh norm dorngx mv haic mun. Mbuo hiuv duqv yaac mbuo nyei Yesu dunh yunh nyei Ziouv zungv zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ding daic naaic gengh dongh mun jiex aqc jiex kouv jiex nyei daic oc. Ninh zungv hnangv nor daic weic mbuo. Yesu mienh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh hnangv Noyaa nor, ziepc zuoqv nyei douc kuv fienx, dongh mbuo maaih qangx mbuo zuqc liuc leiz. Weic naaiv Bide gorngv mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuox mienh, liuc leiz Tin-Hungh oc, mbuo heuc mbuo mbuox mienh nyei, liuz Tin-Hungh ganh ken mienh nzuonx. A'jang hnangv mbuo daux gaux nor, mienh nzuonx daaih sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh ganh zoux. Mienh oix daaih benx guanh mbuo jiu-baang naaic mv zeiz mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh ganh ken mienh zoux. Hnangv Noyaa nor, yietc seix zunh doz, 120 hnyangx zunh doz, kungx ninh ganh nyei hmuangv doic sienx hnangv. Ga'nyiec mienh mv maaih dauh mienh sienx. Ninh cing-jaa mbuo mv sienx. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei oc. Mv baac hnangv nor, Tin-Hungh funx ninh benx ziepc zuoqv nyei mienh. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang, Noyaa benx dauh ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo kungx haih ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh kuv fienx. Sueih Ziouv ganh ken mienh nzuonx fai mv nzuonx, mienh zipv fai mv zipv, nyei njaaux taux bun yie hnangv nor, yie haih ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac liuz, bun Tin-Hungh ganh ken mienh. Mienh zipv fai mv zipv naaic, ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh. Mv baac nyei gong se zuqc ziepc zuoqv nyei douc. Porv mengh Ging-Sou, mbuo mouz laanh mienh duqv hingh jiex weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo duqv Yesu, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nor, mbuo mienh waac gorngv duqv Yesu cing-nzengc maengc yiem mbuo nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu bun mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz qaqv, hingh jiex mienv nyei qaqv. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv Baulo gorngv nor, nzunc baav zeiz nyei, se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo bun ganh nyei apv eix gunv mbuo nor, mbuo zanc-zanc suei. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo haih hingh. Yesu Giduc se zoux Njoux Ziouv, dongh zuiz-mienh qiemx zuqc zipv, qiemx zuqc sienx wuov dauh Ziouv. Mv gunv mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, nyungc-nyungc nyei naaiv baamh gen naaiv, jienv jiex nyei qiemx zuqc naaiv Yesu Giduc. Jienv jiex nyei ginv naaiv Yesu Giduc, weic zuqc ginv yietc liuz yiem nyei dorngx naaiv jaaix jiex jienv jiex. Mbuo haih bun ziex nyungc mbuo nyei hmuangv doic, haih bun ziex nyungc mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv, mbuo nyei haih nziaauc doic, cien-ceqv doic, jienv jiex mbuo haih mbuox ninh mbuo naaic taux Yesu Giduc, bun ninh mbuo dongh ninh mbuo qiemx zuqc jiex nyei, ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Zuiz-mienh corc maaih qiex nyei ziangh hoc, se gorngv ninh mbuo maaih qiex ziangh hoc, ninh mbuo corc maaih qangx sienx Yesu nyei. Se gorngv qiex dangx mingh orqc, fai daic mi'aqv nor, mv maaih qangx sienx Yesu, ninh mbuo nyei njoux en piatv bun ninh mbuo mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv gorngv mengh nyei, Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic. Nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Sienx Yesu nyei mienh orqc, se gorngv mbuo daic liuz orqc, mbuo duqv zingh nyeic. Siemv naaic duqv zingh nyeic orqc. Mbuo mienh waac hnangv gorngv, mv baac mv zeiz gorngv siemv zuqc dingc wuov nyungc zuiz. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh orqc, ninh mbuo siemv nor zuqc dingc zuiz. Mbuo mouz laanh mienh, mouz norm jiu-baang guanh mienh, mbuo zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx mbuo, mbuox mienh taux dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Weic zuqc mienh hnoi-hnoi daic jienv mingh. Maaih mienh corc mv gaengh haiz jiex kuv fienx. Maaih mienh haiz nzunc i nzunc mi'aqv. Maaih qangx mbuo aengx mbuox jienv ninh mbuo mingh. Maaih deix ninh mbuo haiz ninh mbuo mv bieqc hnyouv, hnamv jienv Tin-Hungh haih ken ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc Ziouv? Baulo ninh gorngv ninh mbuo mv haih heuc Ziouv, se gorngv ninh mbuo mv haiz mienh douc taux kuv fienx. Se gorngv mbuo mv gorngv Yesu nyei mbuox, ninh mbuo haih heuc Yesu nyei mbuox. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mv baac ninh mbuo mv haiz Yesu nyei mbuox, ninh mbuo mv haih heuc. Mbuo sienx Yesu mienh, Janx nyei waac gorngv Christian oc. Christian naaic gan Yesu nyei mienh, heuc Yesu nyei mienh, duqv Yesu heuc cuotv nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo heuc Ziouv Yesu nyei mbuox nyei mienh, mbuo ziouc haih mbuox mienh hnangv haaix nor heuc Yesu nyei mbuox. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mv douc Ging-Sou naaiv aqc deix nyei bun yie mbuo, lengc jeiv yie mbuo mienh nzaangc mienh waac. Mv baac se gorngv yie mbuo haih buatc domh fangx yiem naaiv Ging-Sou, yie mbuo haih bieqc hnyouv toux nyei, Zaangc Diex. Weic naaic tov Singx Lingh zoux gong lengc jeiv nyei. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo haiz nzunc siepv nyei. Ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo aengx haih muangx nzunc, aengx muangx nzunc, bun ninh mbuo haih muangx muonc deix Ging-Sou aengx haih zaah. Yiem go nyei dongh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac wuov deix, tov Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haih koi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo koi hnyouv daaih muangx Ziouv nyei waac, haih zipv Ziouv nyei waac, yaac haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc, dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo ziangh ei Yesu, ninh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, ziangh ei Yesu nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo sienx Yesu mienh yie mbuo mv zuqc cai, mv baac maaih Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox yie mbuo hnangv nor ziangh. Zeiz nyei, norm baav dorngx deix baav yie mbuo mienh waac faan daaih mv nangc mengh. Mv baac yie mbuo haih doqc ganh nyungc waac daaih aengx tengx yie mbuo aengx porv gauh mengh, yie mbuo aengx dorh ganh yiemc Ging-Sou daaih aengx tengx yie mbuo porv daaih bun yie mbuo aengx gauh mengh deix Ziouv nyei waac. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo mv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv toux. Yie mbuo zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Dongh Ziouv oix yie mbuo hiuv nyei, oix yie mbuo zoux nyei, oix yie mbuo ziangh nyei, Ziouv gorngv mengh yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih doqc wuov deix doqc, mv haih doqc wuov deix zuqc muangx hnoi-hnoi, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.